Так, төһөлбөхпүтүй? Ыйытыктарым туохтара барытын итиннэ комментарий суруйабыт сөп. Саҥа киирбиттэргэ кылгастык билсистэхпинэ, мин Мичийэ Тоокой диэммин, практик-психологпын, 2011 сыллартан үлэлиибин. Ол курдук хибиликээҥҥи кэминэн этэр буоллахха, бэйэм онлайн-оскуолалаахпын, 2018 сылтан аһыллыбыта товарнай знактаах, психология, ол аата общение, психология диэн психология общения уонна бэйэм авторскай ньымаларбын, ол аата практик психолог буоларым быһыытынан авторскай ньымаларбын Министерство образования Российской Федерации көмүскээммин лицензиялаахпын. Ол аата белую үлэлиир практик Оттон үөрэнэ кэлбиттэр уйулҕаларын бөҕөргөтөллөр, санааларын салайыналлар, оннуттан чэгиэн-чэбдик, олохторо тупсан инникигэ сылбытын-сорукпутун, результаппытын ситиһэбит диэн сөп. Ону маннык дьон өйдүүбүт. Эһигини кытта все нормально. Самое главное ону өйдүүргүт. Всё нормально. Манна ким даҕаны ол туох эрэ, тугу эрэ ыалдьыбыт, ханнык ситуация киирбит, травмаҕа түспүт, оннук иҥдиэн буолбатах. Биһи киһи олорорун тухары бэйэтин систематыгар сайда кэлэр. Эп онон төһөннөн биһи сайдан иһэбит, ханнык баар хайысхабытын сайыннарыахпытын сөп, ханнык баар эйгэни сайыннарыахпытын сөп, ол гынан баран биһи бэйэбит миэстэбититтэн. Эп дьэ, уонна бүгүҥҥү тема. Наһаа үчүгэй тема олох. Бу холобура туох диэн хаҥа киирбиттэргэ этиэхпин баҕарабын. Аһаа, туох диэн интрига, интрига туһунан тохтоон олорон манна аны эппиттии олоробун. Аһаа, интрига туһунан хайа туох буолбута туох буолбута дии эфир буолбута ону итиннэ үөһэ баар ону көрөөрүн Һээп. Аны туран буоллаҕына наһаа үчүгэй аудио баар арба ону манна сөп сөп. Дьону буруйдааһын туһунан иллэрээ сыл этэ дии ОСН-нан основата тугун эмиэ итиннэ баар аудионан сөп. Куттааһын туһунан туох YouTube каналга баар сөп. Треугольниктар туһунан эмиэ буолна элбэх дьэ үлэ барбыта. Уонуттан кырааһын туһунан уонна эго саамай основной сүрүн өйдөбүллэрин туһунан улахан уһуйуу буолбута дии. Холобура, бу ааспыт ыйдарга. Ити видеолар эмиэ үөһэ баар, сороҕо ситиһи эйгэтигэр бааллар. Дьэ маннык. Билигин суруйуҥ эрэ, интрига диэн уопсайынан түгэҥҥэ түбэһэн маннык курдук буолар. Киһи чувствуйдур оо, бу интригаан эбэтэр оо, бу интрига туга интрига буолаары иһин гынна диэн. Ким оннугу чувствуйдаабытай? Комментариях суруйуҥ. Хаһан, ханна, ото ону суруйар буоллахха тэбээҕит билин, ол гынан баран именно онно эһиги тугу чувствуйдаабыккытый? Аһаа. Холобура, ити түгэҥҥэ түбэһэн баран эбэтэр чувствуйдаан баран, ол сен чувствуйдаабыккыт дуо? Аһа. Уонна хайдах ощущениетай онно? Хайдах эрэ куттанар дуу, аһаллар дуу, туох эрэ диэхтэрэ диэн дуу, хайдах этэй? Мм, суруйуҥ эрэ, мин көрүөҕүм. Төһөннөн суруйаҕыт оччоннон үлэбит кэҥиир. Аһаа, оччоннон точечно үлэлиэхпит. Дьэрэ. Особенно туохтарга баар буолар дии, улахан коллективка баар буолар аһаа. Ол гынан баран, итини суруйдаххытына мин ханнык тематтан кэпсиирбин көрүөҕүм һээт, суруйуҥ. Интрига чувство, интриганы ол сэмэн чувствуйдаабыккыт да бэйэҕит эккит нөҥүө. Аһаа. Дьэ мин чувствуйдаабытым аҕай. Просто. Аһаа. Ол эрэн, аһаа, онно киирбэккэ киһи эмиэ үлэлиэн-хамныан сөп. Өссө хаамыы сүрүнэ тэрийбэккэ. Аһаа, бэҕэһээ холобура кыратык маннык интрига курдук буолан ылбыта эрээри, осознанно толкуйдаатаххына, олох бэҕэһээ сибээс соччото суох этэ ол иһин. Суруйуҥ эрэ, кыргыттар суруйуҥ. Аһа, комментарий суруйуҥ. Ким интриганы чувствуйду сылдьыбытай? Аһа. Вот, вот суруйуҥ. Чатка ити бүтэһиккэ суруйуҥ. Мин диэн суруйбуттар. Үлэлиибит кыргыттар. Вопрос өйдөнөр дии, интриганы уопсайынан чувствуйдаабыппыт дуо, чувствуйдаан бараҥҥыт холобура хаһан хаам инники баҕар оскуола сылдьан, баҕар дьыссаакка сылдьан, баҕар үлэлии киирэн баран, баҕар просто чувствуйдаабытым, чувствуйдаабытым итинниктэн суруйуоххутун сөп. Аһаа, личкабар иһин суруйаллар, ээ ити туох группа суруйун онно ким да наадыйбат. Се, вот, аһаа. Бары суруйа олороохтор, все печатают диэн тахсар. Аһаа. Ол онуоха да кылгастык сонуну кэпсээтэххэ, Парижка Дуровы туппуттар диэн баар дии, оттон кини бизнеһэ эмиэ элбэх. Ол курдук кыракый дойду туоххатай уопсайынан Аан дойду үрдүнэн интриганскай дьыала турар диэххэ сөп. Ол гынан баран мин биир Дуров бэйэтэ эмиэ былааннардаах АБСД аһаа ону телеграм бүтэн хаалыы оннук маннык иһин диэн айманан эрэллэр да ол бүттэҕинэ даҕаны ютуб да бүттэҕинэ инстаграм да туох да бүттэҕинэ иһин биир туох эрэ баар буолуоҕа онон ничего ол иһин ол бу кэмнэргэ дьэ билигин күүскэ эфиргэ онлайннарга баар эрдэхпитинэ үлэлэһэн хаалабыт сөп. Оннуттан иһин биир үлэлээбитин курдук иһин биир барыта үлэлиир онон киһи онно улаханнык хайаабат. Аһаа чэ хоруйуҥнара үс киһи хоруйуҥ буо-буо-буо аһаа итинник хоруйан иһин. Кыттыһабыт бары аһаа аһаа мхм Дьэрэ Вот, интрига сотору-сотору буолааччы, кэлин толкуйдаабакка буо-буоруом итинник буолар. Ньиэрбинэйдээччим, тулуйарбыттан ааспыт курдук состояние. Ой, олох точка, олох улахан махтал. Просто теманы итиннэ хас биирдии киһи суруйдаҕына билигин ити темаларгыт арыллан киирэн бараллар буоллаҕа дьэ холобура саамый-хаамый үчүгэйэ диэн сөп Саамай үчүгэйэ диэн бу интрига дуальнай өттүн көрдөхпүтүнэ, дуальнай өттүн көрдөхпүтүнэ туох диэн буоларый кыргыттар? Мгм. Өйдөөх, өссө аһаа Буо-буо итинник буолар аһаа. Өскөтүн эйиэхэ интрига туруктара баар буоллахтарына, өссө биирдэ хатылыаҕым сөп, ону записка эмиэ баҕар көрөөрүҥ, записка көрбүттэр эмиэ манна бу анныгар суруйаарыҥ сөп. Ньиэрбинэйдиир, тулуйаргын ааспыт курдук состояние диэн. Итини барытын утарытын көрөҕүн дуальнаһан. Ose интрига диэн өскөтүн ити араас туруктартан барытын өһүллүүр буоллаххына интрига диэни өйгөр-санааҕар дуальнаһан көрдөххүнэ хаамый мындыр, толкуйдаах, аһаа. Ол иһигэр интрига иһигэр өссө манипуляция баар, манипуляция иһигэр өйдөммөт внутренний конфликттар баар, бу хас биирдии киһиэхэ диэн ситуациятын алгоритма итинникэ өйдөммөт туруктар бааллар, ол аата внутренний конфликт диэбит курдук. Онтон ол иннигэр саамай инники эмоция баар. Ньиэрбини тулуйбат. Мин интрига сөбүлээбэппин буолуо. Мин интриганы сөбүлээбэппин диэтэххинэ, эго бастакы көрүҥ эти. Аха. Итини ылынаҕын, сөбүлээбэтин туһунан ылынаҕын. Ылына иликкинэ интригалаах түгэннэргэ түбэс да түбэс буолаҕын. Кып-кылгастык чётко ясно эттим дии. Холобура, маны өйдөбөтөх буоллаххытына запись көрөөрүҥ бастаан ыарахан курдук буолааччы. Һэп, онтон иккистээн записка көрдөххүнэ, ээ, кырдьык оннук эбит диэн итинник буолар. Сөп, дьэрэ, интригабыт кэнниттэн онтон туохпут кэлэр этэ, баран иһэбит, буруйдаах турукпут. Э, буруйдаах турукка кэллибит даҕаны биһи хайыыр этибитий? Уопсайынан буруйдаах турук диэн туспа бэйэҕин буруйданыы саамай бастакы соччото суох эмоцияларгын кыайан кыайбаккыттан бэйэҕин буруйданаҕын. Эп онтон дьону буруйдааһын диэн аһаа дьону буруйдааһын диэн кыра оҕо позициятыгар туран бэйэҥ сатаабатаххын, бэйэҥ сыыһа диэбэккэ бэйэ сыыһа диэн опыт диэн эппиттиир ааспыкка эмиэ ону бэйэҥ опыккын. опыккын аһардаргар ол опыты ханнык ситуацияны кытта сыһыаннаах буоллаҕа дьэ ол опыккын ыараханнык аһардыбыккын бэйэҕэр билиммэккиттэн проще киһини буруйдуур. Һэп? Ол иһин эгэ иккис көрүҥэ эмиэ ол аата бэйэҥ өйгүн-санааҕын кытта баайыллыбыт санаалартан төлөрүйэргэр ити тургутта үлэлиигин. А так баҕар өйдүөх оххут гынан баран олох итинник курдук дэтиччи. Ол иһин лучше бэйэбитигэр билинэбит. Аһаа, бу опыты мин аастым. Аһаа, бу маннык буолла диэн. Тоҕо диэтэххинэ билигин боростуойдук эттэххинэ бу маннык биир линия дии онно урукку билиҥҥи инники буолуохтаах араас түгэннэр, араас туруктар үчүгэй буоллун, оччотоһуох буоллун да, сыаллар-соруктар, действие оҥорорун, результат оҥорорун энергиян барыта биир линия турар. Эп, ол онно эн бэйэҥ хайдах хайдыбыккынан, ол аата өйгүн-санааҕын кытта хайдах үллэспиккиттэн, энергияҥ хайдах салайбыккыттан, состояниеҥ, ол аата туруккун хайдах бэйэҥ контроллуу үөрэммиккинэн, ол аата били туохтан эрэ кыыһыран ба аан дойдуну барытын кыыһырабын диэн буотах буоллаҕа дии. Ол аата бэйэм сатаан туттуммаппын диэн эмоциябын. Ол аата өссө дьикийдэхпинэ внутренний конфликтаахпын диэн буолар буолла дии. Бэйэм бэйэм кытта араас оруолларбын кытта мөккүһэн баа буолабын. Ол этэр бэйэм төбөм иһигэр иин араас онньууга бардыар онньоо-донньоо буолабын. Аха. Ол түмүгэр бэйэбин өйдөөбөппүн. Ол түмүгэр лучше итини барытын гыммаппын, дьону буруйдуум диибин. Ол дьону буруйдаатым даҕаны автоматически бессознательно эн бэйэн системаҕыттан тахсан хаалаан хаһан боростуой эргин буруйдугун да оҕоҕун буруйдугун бүттээн бэйэн миэстэҕиттэн тахсан хааллаҕын ол да система эмиэ таннары үлэлээн киирэн барда эп эйиэхэ бонус биэрбэт бонус диэн үчүгэй кэлбэт диир курдук ол оннугар оччото суох бонус кэлэр ыарыы нөҥүө кэлэр бастатан туран как будто ханнык эрэ ситуацияттан сылтаан ыалдьыбыт курдук на самом деле ол ситуация эн ыарыыгар да туохха да туһана суох бу дьону буруйдаабытын түмүгэр ол аата ол Ол бэйэҥ опыткын, олоххор баар опыткын бэйэҕэр билиммэккиттэн, бэйэҕэр ылыммаккыттан, ол опыттан куота сылдьаргыттан, билигин ити куттааһыҥҥа тиийэхпит куота сылдьаргыттан итинник психика бэйэтэ проявляйся гынар. Это эн ону хатабаккыттан инньэ мэйиҥ үлэтэ психикан үлэтэ оннук барар. Просто биһон өйдөөтүбүттэн Аа, бу миигин маннык алгоритмнаах эбит, аа, маннык үлэлиир эбит, оччо мин маннык уларытабын диэн. Оччо уже уларытан киирэн бараҕын, ол түмүгэр хайдыы тиийэн кэлэн бар. Ким эрэ уһуннук уларыйар, ким эрэ кылгастык, ким эрэ бэйэтэ анаан-минээн осознанно уларытар, ким эрэ привычка оҥорор, ким эрэ навык оҥорор, ким эрэ окружениетын уларытар. Ол аата окружение баар буоллаҕына, биллэн турар бары «Оо, есть, маннык көрдөрүөххэ, гыныахха, маннык гыныахха, ура!» дииллэр буоллаҕа дии. Биһи өссө зависть темалаах этибит дии. Инньэ тиийдэхпитинэ зависть туһунан кэпсиэҕим. Дьэрэ ол буруйдуур туруктан таҕыстахпытына үтүөрүү кэлэр. Наһаастык Холобура, э, интрига туругуттан таҕыстахпытына үөрүү кэлэр, үүнүү кэлэр. Аһаа, үүнэҕин. Куттааһын. Дьэ эрэ куттааһын туруга. Куттааһын психология тугар практикатыгар көрөр, көрөр көстөрүнэн ол сен ол мин эрэ этэриин диэн буолбатахпын, мин манны барытын билэбин, всезнающая буолбатахпын, мин практикаттан бу бэйэбин бэйэм билэм нөҥүө уонна ол синнэн практикаҕа туох баарыттан кэссинсэ. Ол этэр куттааһын Аһа, кыра оҕо позициятыттан турар буоллаххына, куттуур эрэ туруккун кытта хайыннаран киирэн бараҕын, потому что онтука эйиэхэ инструмент курдук буолан хаалар. Мгм. Аһа, куттаатыҥ. Куттааһын бу холобура куттааһын баар, обида баар, маннык бара турар тыҥ-тыҥ-тыҥ-тыҥ аллараа түһэ турар, түһэ турар, энергияҥ бар түһэ турар. Холобура, куттааһыны соччото суох өттүгэр туттааһын, холобура маннык дьон Туйааччыла куттуубун ол иһин тугур оҥорор диэн курдук куттуубун ол иһин үчүгэйдик сылдьаллар типа куттуубун зато гыммыта диэн ити манипуляция биир хаамый распространенный көрүҥэ эп ол гынан баран бу куттааһын бэйэтэ эмиэ туспа ыарыыга кубулуйар. Холобура, хаамый грубая ревность диэн күнүүлээһин диэн баар дии. Холобура, куттаан тахсар күнү бу. Ити мин олох психика иһигэр баар туруктары кэпсиибин. Эп ону хаҥа кэлбиккиттэн урут каттан дьарыктанар киһи. буоларгыттан тутулуга суох эн биир бу туруктары эн бессознательно өйдүүн гынан баран онно хайдах тахсыахха сөбүй диэн направлениеҕын көрбөт буолуоххун сөп. Потому что ол туруктарга киирдиҥ да маннык киирэ алаҕын, уонна ол иһэр сылдьаҕын, хаста сылдьыаххын сөп. Ол туруктартан таҕыстаххына уже маннык көрөр буолаҕын, за счет этого эйиэхэ олоххо уларыйыы кэлэр, ол эбэтэр атын санааҕа олоҕураҕын, ол аата ол энергиян босхолонор уонна атын көрөр буолаҕын. Маннык боростуой диэтэххэ итиннэ наһаа элбэх туох баар. Билигин треугольникка киириэххэ. Ити куттааһыны, интриганы, дьону буруйдууру кыайан үлэлэспэтэххинэ автоматически бессознательный треугольниктар иһэр киирэҕин да, ол аата жертва, спасатель, преследователь бэҕэт билэҕитчи, ол эбэтэр араас оруолларга киирэн хаалаҕын. Ол оруолларга дьону кытта сыһыаҥҥын өссө этэ да барбаккын. Бэйэҥ ол оруоллар иһистэригэр киирдэххинэ эн бэйэҥ бэйэҥ төбөҥ иһигэр ол санааннан хаста сылы быһа олоруоххун сөп. Аһаа, һэп таскар били олоҕун маннык ааһа турар, эн бэйэҥ оонньуугар онньуу сылдьаҕын. Ол аата хаһан эрэ буолбут ситуацияҕа бэйэҥ жертва курдук санаммыт буоллаххына, баччааҥҥа дылы жертва курдук санана сылдьар буолуоххун сөп. Инньэ хата ити треугольниктар уратылара. Онтон өскөтүн эн бу треугольниктары өйдөөн көрдөххүнэ, аһа, эйиэхэ ситиһии кэлэр уонна астыныы дуоһуйуу кэлэр. Тоҕо диэтэххинэ, эн биир уровень кыратык үөһэ тахсан биэрээн, за счет этого энергияны уларыйар. Ол аата, аа, бу манны бу треугольник онньуу сылдьар диэн көрөҕүн. Ол аата, бастаан бэйэҥ төбөн иһигэр ханнык треугольниктары онньуургун өйдүөхтээххин, аһа, дьоҥҥу кытта онньуургун өйдүөхтээххин уонна системаҕа хайдах бу треугольникка онньуу сылдьаргын өйдүөхтээххин. Холобура, ол барыта эмиэ атын-атын. Дии үөһээ видео баар ону көрөөрүҥ треугольниктар тула. Уонна дьэ самый распространенный эмоциябытын кыайан туттубатахпытына мэйии үлэтэ автоматически эмоцияҕа турукка кырыыр турукка бараҕар. Потому что Эйиттэн ыйытыга суох ол буолуон сөп, онтон өскөтүн бу туруктары барытын прокачкалаах буоллаххына эйиэхэ оннук кырыыр иһин диэн киирбэт, эйиэхэ наоборот үчүгэй баҕарар киирэр. Эр ону хас биирдии киһи бэйэтин кытта үллэһэн-үллэһэн бэйэтин хаһан эрэ сөбүлээбэтэх эмоциональнай переживаниетын буллаҕына бу кырыы туруктар автоматически бессознательно холобура кимиэхэ хаһан эрэ дьэһэрэн иин диэбит буолуо онтукайын барыта өһүллэ аалар энергетика быһыытынан энергетика быһыытынан оччоон хайыгыный ырааһыра түһэҕин биллэн турар дии оччотугар чэпчиигин. Аһаа, уонна баҕа санааларгын дьэ реально бэйэҥ баҕа санааларгын предназначениеҕын диэххэ өссө итиннэ өссө хас биирдии киһи киэнэ индивидуальнай буоллаҕа дьэ хас биирдии киһи бэйэтин идэтинэн, бэйэтин миэстэтинэн уже тугун булан киирэн барар. То ыйдаххына өскөтүн кырааһын туруктарын биһи биирдэ чувствуйдаабыт, өскөтүн биһи кырааһын туруктарын өссө ол хаҥаралларын истибит буоллахпыта биһиэхэ оннук шаблон олорон хаалар. Ол аата маннык кырыыллар эбит, ол аата кыраатахтара маннык турук эбит. На самом деле эйиэнэ буолтахпа шаблон буоллаҕа дии. Ону хас биирдии турукка киирдэххинэ эмоциональный боль буоллаҕа дии. Переживание, эмоциональное переживание хас да этаптаах. Ол этабыгар ханныгар хаалаабыккын билбэт холобура эмоциональное переживание саамай сүрүнэ горевание баар. Гореванияҕа эмиэ буолуну элбэх туох да этаптар бааллар. Ону ханнык этаабар хаалан хаалбытын үлэлэстэххинэ эрэ билэҕин. Дьэ, ону билигин маассаба маннык курдук психологтар та-да-дан оннук диэбиттэрэ, маннык диэбиттэрэ, мин психологка сылдьыбаппын, хайаабаппын, извините меня, били эппит шаблонный мышление баран хаалаҕыт сөп. Психологтар былыр-былыргыттан бааллар этэ, билигин да бааллар, өссө да баар буолуохтара. Бу идэ өссө хайда турар, өссө арыый баҕар атыннык ким эрэ диэн ааттаныаҕа, баҕар итинник курдук. Но психология уруккуттан баар наука, онон барыларыгар син биир сөптөөх диэн саныыбын мин холобура. Ону эппиккэ дылы билигин просто итинник билиҥҥи үйэ инник буола турар, но все равно былыр да баар этэ, выгодской саҕаттан баар. Биһи да биһи да суох буоллахпытына баар буолуоҕа сөп. Ол иһин син биир психологияны элбэҕи билэҕин буоллаҕа дии. Дэрэ уонна саамай-саамай сүрүнэ билигин манна миэхэ суруйун. Холобура, бэйэҥ дьону буруйдаа холобура, хас биирдии киһи бу дьону буруйдуур туругу ааһар. Эп, ол аата дьону буруйдаабыт түгэммит син биир баар буолар. Хоруйуҥ: ханнык ситуация буруйдаабыккытый? Кими эрэ, это бу кими эрэ диэн буолбакка, холобура мин урут аҕабын буруйдуур этим. Аһаа, мин олоҕум маннык буолбута, мин аҕам буруйдаахпын. Тоҕо диэтэхпинэ, мин аҕам өттүттэн ханнык энергетика кэлэрин өйдөөбөт этим урут. Билбэт эрдэхпитинэ. Ону саамай сүрүнэ биһиги онну бэйэбитигэр билинэр кыахтаах буоллахта биһи эго, ол аата баайыллар санаалар араас состояниеларыттан төлөрүйэр кыахтанабыт. Хоруйум. Аһа, билигин мин полябар хоруйбуттар иһин биир төлөрүйэҕит, биллэн турар, төһөннөн хоруйаҕыт оччоннон ааҕан иһэбин, көрөбүн уонна утарыта эппиэттээн хоруйдаан иһиэҕим. Аһа, көрө. Буруй дьону буруйдаан. Аһаа миэхэ эмиэ аҕабын буруйдуурум. Буо ийэбитин чэ эрэ ийэбитин төһө элбэх киһи мин олох подростковай сааспар холобур мин эрдэ ийэм суох буоллаҕа дьэ ол иһин эрдэ уже ийэ оруолу сылдьаҕын ол иһин ийэҕин иһин буруйдуур игин состояние онто подростковайбар ийэбин буруйдаабытым. Аһаа. Дьэ, бу эн уһуох буолаҥҥын, кинигэбэр суруйбутум дии итини барытын. Ону эн уһуох буолаҥҥын бу мин эрэйи көрөммүн подростковай сааһым маннык ааһан эрэр иин диэбит курдук сэ. Ону били просто эн били өйдөөбөккүн буоллаҕа дии оччолорго. Онтон кэлин өйдүүр буолан баран оҕолоргун үөрэтэҕин да, ол аата оҕолоруҥ оччоҕо эйигин буруйдаабат буоллар. Аны туран саамай сүрүнэ ийэ уонна аҕа сыһыаны үөрэтэр буоллаххына, аҕаан эбэтэр ийэҕин буруйдуур буоллаххына, биллэн турар, сыһыан өттө вырубается да и опора өттө улаат опора үксэ да сыһыан үксэ үчүгэй туруктар диэн сөп. Ол эбэтэр бу система мин ол аата оҕобун уонна ийэ аҕа система иһигэр оннук буолар. Сөп. Оччоҕо холобура эн шаблоннай мышление киирэн хаалан баран ол хаһан эрэ оннук санаммыккын кыайан үлэлэспэккэ эбэтэр өйдөөбөккө эбэтэр бэйэҥ били бэйэҕин бырастыгыммакка эн сылдьар буоллаххына, соответственно, эйиэхэ дьону буруйдуур привычка хаалан хаалар сөп. Ону оҕолорун көрө сылдьаллар буолла дьукупка курдук уонна туох эмитэ түгэннээх оҕолоргуттан миин көмүскүүллэрин эбэтэр миин поддержкалыылларын баҕарабын диэн ис санааҕар сылдьар буолуо диэп дьоҕо эйиин оҕолорун оннук гымматтар, потому что эн оҕолоргор буруйдуур эрэ состояниены көрдөрдөҕүн ол иһин эйиин бээҕин буруйдууллар. Холобура, замкнутый круг курдук буолар. Оччоҕо бу ийэ барахсан диэххэ дии, оттон бу психика уопсайынан кэлэйии чувствотын чувствуйдуур уонна оттон оҕолорун кытта мөккүһүөн сөп, этиһиэн сөп, оҕолорун абааһы көрүөн сөп, эмиэ сразу автоматически треугольникка киирэн хаалар. Ол треугольникка киирэн хаалбыт түмүгэр ол аата спасатель жертва кини преследователь буолуон сөп маамабытта эһинньэ диэбиккит мин эһиэхэ бачча ылыммытым, оннук маннык короче ити история халыып курдук киирэн хаалар. Соответственно, он тукайа бастаан туран үлэтигэр охсор, ол аата интриганскай турукка киирэр, итини курдук барыта бара турар. Ол аата биир холбонно даҕаны барыта холбонон бара турар манна. Ол иһин биһиги хас биирдии киһи бэйэтин туругун кытта үлэлэһэ уонна аһаа диэн саамай сүрүн эго биэс көрүҥүттэн тахсар биһи өйдөөтөхпүтүнэ бэйэтин кытта аһаатар биирдэ практически оҥордохпутуна холобур ситиһиэргитигэр бааллар бары оҥорбуккут үксү улахан аҥааргыт холобур ол иһин өйдүүгүт аа эгом холбонно аһаа тугум били гордыням холбонно өссө тугум эрэ холбонно бэйэбин сөбүлээбэтим холбонно кыратык дьону үөһэттэн көрбүтүм холбонно диэн курдук холбонон кэлэр дии. Сорохторго автоматически бессознательно защита курдук сылдьар. Эп, холобура, маннык защита курдук сылдьар, ол защитаҥ холобура били грубай им буолуоххун сөп да, онтукайын дьиҥинэ бэйэҕин көмүскэнэ сатыырын бо. Ото ону кытта үлэлэһэстэххинэ баланс буолан хаалар. Буо буо аһаа итинник. Кэргэммин буруйдуур этим. Буо ровно итинник. Аһа, ону арба маннык курдук баар. Кэргэни буруйдааһыҥҥа Холобура, биһиги ити туруктары кытта үлэлэстэхпитинэ эттим дии хайдах буолабыт диэммиччэ. Ити туруктары кытта үлэлэстэхпинэ, холобура, автоматически бессознательно туохха тахсан кэлэбит? Ситиһиигэ тахсан кэлэбит. Бу маннык дуальнаһан курдук тахсан кэлэбит. Уонна саамай сүрүнэ көҥүл буолабыт. Эп? Дьэ бу манна хайдах үлэлэһэбитий диэн. Хайдах үлэлэһэбитий диэҥҥэ мин манна наһаа үчүгэйдик токкуйдаан-токкуйдаан бараммын, интрига онтон биллэн турар буолан элбэх холобура 100% энергияттан хаан улахан ити интрига состояниетыгар тэрилтэҕэ буоллун туохха буоллун этэр хаһан эрэ билбит буоллаххына саамай улахана алтон бырыһыаны ылар энергияҕын. Ол эбэтэр маннык курдук өйдүөхтээххин. Ай, ол ол ин аа, оннук тэрилтэҕэ буоллун, дьиэ иһигэр буоллун, даже элбэх буоллаххытына эбэтэр бырааттардаайын буоллаххытына диир курдук се э, ити били маннык быраат, балты, туох эрэ эдьиий, убаай иин диир курдук да тастан да буоллун, туох да буоллун аа, холобур чувствуйдугун интрига чувствуотан, оччоҕо буоллаҕына эн куруук энергияҕын бу манна хайдах эрэ киирбэтэх киһи диэҥҥин ол энергияны онно ыыта сылдьаргыттан сылайаҕын. Э, или һылайабын дуу, оннук илдьэммин, или үллэһэммин үтүөрэбин дуу диэбит курдук. Э, холобура, аһа, дьону буруйдааһыҥҥа итинник курдук, аһа, онно өйдөөтүччү өссө ити куттааһыҥҥа көрүҥ эрэ төһө элбэхтик куттуугутуй? Вот. Эргин, эргин буруйдаатын да куттуугун, соответственно, первоначальная обида. Кэп обиданы үллэһэбит. Аһа. Обиданы, аһа, обиданы үлэлэһэн баран, аа, обиданы үллэстэххинэ уже обижайся гыммаккын. Ону обида, обидалыы киһиэхэ түбэспэккин боростуй диэтэххин. Даже оннук обижайся обижайся да гыннаххына, маннык обижайся гыммыт курдук да буолбатах. Просто эн энергетиканы чугаһаппат, ол иһин эн онно созависимайыҥ суох буолар буоллаҕа дии, ол иһин оннугу өйдөөн көрбөккүн. Баҕар, ханна эрэ бэйэтэ тугу эрэ санаан баран сылдьар буолуо. Ким билиэххин ону хас биирдии киһи төбөтүгэр туох баарын диэн. Эн энергиянан туга суоххун, кини кытта заряда суоххун, зависимоһа суоххун, ол иһин ол обидаларга даже кыттыбаккын даҕаны оннук түгэннэргэ. Аһа. Просто аһа оннук буолбут буолбут чигин. Аһа. Аҕабыттан, аҕабыттан кэлэйэн Тирэҕим суох курдук буолбутум, инньэ гынан барыта бэйэбиттэн тутулуктаах диэн өйдөөбүккэ кэлбитим. Аһа бу через жизнь ааспыккын, итини через жизнь эт, через жизнь аастахпытына итинник буолар. Онтон көннөрү биһи үлэлэстэхпитинэ, холо 5 мүнүүтэ олорон үлэһэбит уонна вообще через жизнь оннугу ааспаппыт. Онно сытар буоллаҕын дии, за счет этого этэрбитигэр түһэн иһэбит сааспытта. Онуттан доруобуйабыт да тупсар, туох барыта гына. Чэ, ыйытыкта биэриҥ. Көрдөххө чэпчэки баҕайы, аһаа, эттэххэ кэпсээтэххинэ чэпчэки, аһаа, буолна элбэх мин интриганскай ситуацияларга маннык элбэхтэ кыттыбытым, аһаа, диэххэ кыттыбытым буолуо да чувствуйдаабытым бэйэм нөҥүө, аһаа, ээ, ону били көрөн билэр буолан буолаҥҥын уонна ис түм иһин билэр буолаҥҥын билигин оннукка сылдьыбаккын, ол бокуойун да суох буолар интриганныы сылдьан да, холо да суох онно. Аһа, ол иһин бэйэлэрин истэр треугольникка оонньообоккун, соответственно, үтүөрэҕин, аһа, соответственно, үүнүүгэ тахсан кэлэҕин, ситиһиигэ тахсан кэлэҕин, астыныы дуоһуйуу туругар сылдьаҕын, чэпчээһин онно баҕасына улаата үрдүк энергия таххан хаалаан буллаҕа дии. Аны буоллаҕына ол үрдүк энергия тахсан бараннын манна бу урукку состояниеҥ, бу уже үрдүк состояниеҥ холобура. Ол ыккардыгар маннык переход баар бу буһуманна. Э, буруккун бу хаҥа энергиян диэххэ дии. Ол эбэтэр үрдүк таһымҥа тахсан хаалаҕын били энергияҕына билэҕин-көрөҕүн считывайдыгын тохтугун буолна элбэҕинэ ол гынан ханнык эрэ сфераларгар ону хатаабат эмиэ буолуоххун сөп это тоже нормально Просто оннук сфераны оннук считывайдаан оннук уларытар дьон кытта сырыттаххына эн эмиэ онно сатыыр буолаҕын. Эппиккэ дылы били биэс тракторист баран истээн кинилэри кытта постоянно сылдьар буол алтыс тракторист буолуоххун сөп диир курдук. Метафорично эттэххинэ туох этэй били Алаадьы буһарар киһини кытта сырыттаххына алаадьы буһарар буолаҕын, психолог кытта сырыттаххына кыргыһын биир психологияттан бэрсиһиннэрэҕин, мышлениены кытта була мышлениеттан, баҕа санааны кытта үлэлиир киһини кытта булсустаххына баҕа санааны кытта да итини курдук барыта бара турар. Технически сатыыр киһини кытта тугу оҥорон оҥорон таһаарар киһини кытта сырыттаххына иһин биир онтон эмиэ сатыыр буолан анаан-минээн үөрэннэххинэ просто көрө сылдьан буолбатах этэ. Ону дьэ бу бу уурэммит тутугар тахсан бараммыт быккардыгар аһаа өскөтүн быккардыгар баар ол аата үрдүк вибрация да үөрүү үтүөрүү үүнүү ситиһии астыныы дуоһуйуу чэпчээһин, баҕа санаа туолуутун вибрациятын көн уйбатах үрдүк энергия буолар. Потому что хас араһааска дылы урукку энергия сылдьан, бу хас араһааска дылы сылдьыбыккын манна кэлэн уйбатаххына эмиэ төттөрү откаттаан хаалаҕын. Ону откаттыаххын эмиэ сөп. Это нормальная история. Аха, мин откаттаатым, төттөрү барабын диэн. То итэххинэ, откаттыыр буоллаххына эйиэхэ фокус внимания диэбиккэ дылы, ханнык сфераҕа откаттыыргын көрөҕүн. Холобура, оҕоҕор болҕомто уурбаппын көрөбүн да, ол иһин откаттаан хаалабын. Да? Эбэтэр үлэбэр тугу эрэ сатаабаппыттан хайыыбын, эбэтэр ханнык эрэ баҕа санаам туолан испэтиттэн ыксыыбын. Ол иһин откаттыыбын. Ата барыта бэйэтин бириэмэтигэр буолар буоллаҕа дии. Ол эбэтэр буолла ханнык эрэ теманы улаххына, холобура, бэйэ дьарыкта кэллэхпитинэ, бу мантан маныаха дылы тиийэрбэр, онтон дальше эмиэ баар буоллаҕа дии. Ону хоһу манна тиийэр энергиян уже үрдүккэ сылдьар навыктаатыҥ даҕаны, эн уже манна тахсаргар спокойно сылдьаҕын. За счет этого баҕа санааларым туолан киирэн бараллар. Баҕа санаалар тураллар диэни этим. Ыра санаа уонна баҕа санаа диэн баарын билэҕит дии. Холобура, ол курдук син биир баҕа санаабын оруобуна считывайдаан ылан действие оҥорорбор, особенно манна энергияҥ кыра буоллаҕына действиени сатаан оҥорбоккун, ол иһин результатын кыра буолар ол баҕа санааҕар. Э, эбэтэр вообще аккааттай аһаан ылаҕын уонна уурай аһаан уонна смирение баран хаалаҕын. Смирение бардаххына ыла 5, 6 сүүрбэ сылы быһа оннук, маннык, чижи маннык биир сиргэ тэпсэҥи тэпсэҥи сылдьыаххын сөп, дьон баран көрөҕүн, как будто бириэмэҥ суох, как будто ханна эрэ атын темаҕа сылдьаҕын, короче барыта бэйэҥ бүтэһик миэстэҕэ хаал да хаал буолаҕын. Ол аата темаҕын вообще да көрбөккүн, соответственно доруобуйаҥ айгырыыр, тугу эрэ гына сатыыгын соҕотохсуйан уонна өссө отшельничествоҕа барыаххын сөп. Отшельничество диэн барыттан барытыгар кэһэй буолан бараҥҥын айка соҕотох сылдьыбытым үчүгэй эбит диигин, ону биирдэ эмитэ быыхаттыгын, хайыыгын титиҥ курдук илдьэҕин. Э? Онтон дьэ, үтүөрү состояниетыгар кэллэхпитэ саҥа идеялар кэлэллэр. Аһаа, ол идеялар кэлбиттэриттэн хаамыы ыараханын ылан кэбистэххинэ эмиэ уһун-уһун да уһуннук диэн сылдьаҕын. Ол туһунан онно эмиэ туспа тыллар бааллар. Аһаа, итини хайдах постояннай маннык навык гыныахха сөбүй диэн үүнүүгэ, үүнүүгэ таһымнар диэн бааллар. Ол аата эн бэйэҥ именно миэстэҕэр баар буоллаххына, холобура, аа, ийэн уонна аҕан ыккардыгар сыһыаны үүннэриэххин сөп да. Аһаа, онтон эргин кытта эбэтэр эр киһини кытта сыһыаҥҥын үүннэриэххин сөп да, ити олох вообще наһаа үчүгэй, наһаа дириҥ үлэлэртэн эмиэ тутулуктаах, онно хас биирдии киһи бэйэтин ону өйдөөтөҕүнэ вообще маннык наһаастык буолар сөп. Онтон оҕону оҕону үүннэрии диэн баар сөп. Оҕоҕо холобура уол буоллаҕына аҕа состояниетын үүннэрэбит да, ол аата аҕабытын кытта үчүгэйдик кэпсэтэбит, истэбит. Холобура, эн хараҕын нөҥүө, ол аата через призму матери диэбиккэ дылы Уол оҕо аҕатын көрүө суохтаах, кыыс буоллаҕына через призму отца аҕатын ийэтин көрүө суохтаах да, ол эбэтэр холобура хаамай боростуой мин мин үс уоллаахпын ол иһин ити итиннэ наһаа үчүгэйдик эмиэ хатыыбын диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххинэ ыйытабын тугу эрэ гына сырыттахтарына аҕаҥ туох диэтэй диэн. Ону ээ маннык дьиэҕэ диэн. Ол аата бэйэтин призматынан көрө үөрэтэбин сэ. Онтон мин туох диэм этэй диэн, ээ маннык диэҥ этэй диэн. Оччо кини өйдүүр оҕо бу мин бэйэм туспа киһибин диэн өйдүүр. Холобура сэ. Онтон улахан уолбар куруук этэр этим. Барытын бэйэҥ гынаҕын диэн. Массыынаҕын бэйэҥ ылынаҕын, дьиэҕин бэйэҥ туттаҕын, уруккун бэйэҥ ааҕаҕын, спортивнайгын бэйэҥ гынаҕын, ыһыккын бэйэҥ астына. То хаам инники бастатын барытын көрдөрөҕүн, барытын үөрдэҕин, онтон биирдэ инньэ соответственно да. Ыйытаххына уолум улаатта, ол иһин мин көрөммүн этэр ити ньыма үлэлиир эбит диэн уже кэпсиэхпин сөп, холобура. Билигин эмиэ оҕолорбун эмиэ инньэ диибин, кыра уол орто уонна кыра уолбун эмиэ инньэ диибин, то ыйытахха ол ньыма үлэлиир эбит диэммин Сөп, ол ньыма диэн ожиданиеҕа оҕону иллюзия киллэрбэккэ, бу тугу эрэ гынарын, бэйэҥ гынарын, бэйэҥ гыннаххына биирдэ эйиэхэ кэлэр диэн өйдөбүлү оҥордоххуна, оҕо ожиданиеттан уонна реальностан тахсар. Бэйэтин э, иллюзияттан тахсар. Ол аата кими эрэ кэтэһэн баран туох курдук олорбот. Ол иһин бэйэтэ тыллаах, бэйэтэ эппиэтинэстээх, бэйэтэ тугу эрэ гынарын, түгэҕэр дылы тириэрдэрин билэр киһи буолар. Ити итини ыллым да иһиттим, урай оннук гынабын диэҥҥэ, конечно, оннук буолуон сатаныан сөп, кимиэхэ баар сатанар, ол гынан баран бэйэҕин кытта үлэлэһэ эн бэйэҥ эппиэтинэскин ылардыҥ, бэйэҥ иллюзияттан, бэйэҥ ожиданиеттан тахса илик буоллаххына, энергиян барытын бэйэҥ өттүгэр гына оҕор гына онтон оҕоҥ көрдөҕүнэ эн оннук иллюзия сылдьаҕын, дьэ били розовая очкобутун иҥкэтэн баран сылдьахтыы буо дии, действие тугу да оҥорбоккун, за счет этого оҕон эмиэ ону өйдөөбөт, вообще өйдөөбөт. Лучше хаҥарбаппын диир, хаҥарбаппын диир уонна кэпсэппэт да буолуон сөп, саҥарбат да буолуон сөп, особенно ити 5-6 саастарга эбэтэр ханнык эрэ соччото суох эмискэ буолбут ситуациялар кэнниттэн, ону били травма диэбит, шок диэбит дии, ол кэнниттэн онно хаалан хаалан эмиэ сөп, холобура. Итинник, ол иһин биһиги буоллаҕына, аһаа, өссө хоруйаарыҥ эрэ кыргыттар көрүөҕүм. Аһаа. Сөп, ити курдук биһи туруктарбытын кытта үлэлэһэммит, төһөннөн бэйэбитин киэммитин кытта үлэлэһэбит, соччоннон биһи үүнүүгэ тахсан кэлэн иһэбит. Сөп. Үүнүүгэ таҕыстыбыт даҕаны ити сыһыаннарга үүннэрэбит дии, ол аата аҕа состояние, аҕа туругун улаатыннарабыт. Ээ, аҕам иһин биир инньэ диир үчүгэй диир маннык. Иһин биир оҥорор диэҕэ диэн да, аҕам маннык диэҕэ диэн. Ону сорохтор буоллаҕына кэм даҕаны аҕатын курдук бүттэ уже аҕатын баттаан кэстэ, ол аата ол туругу дойду баттатан кэбистэ. Уонна оҕо онтон кыайан тахсыбат. Эбэтэр эн ийэҥ инньэ диэбитэ диэбит курдук да холобура инньэ гынаҥҥын ийэҥ состояниетын түһэрэн кэбиһэн, ол иһин ойох таҕыстаҕына абьюз буолар, туох эрэ буолар итин курдук барыта бара турар. Ааһа, онтон дьэ ситиһиибитигэр ситиһии ити үүнүү диэни кэпсээтим дии, идэҕэр эмиэ үүнүү баар, аһа, таһым Ол аата төһөннөн идэҕин сайыннараҕын, төһөннөн бэйэҕэр идэҕин уһуйунаҕын, үөрэнэҕин, дьарыктанаҕын, практически оҥорон ону кытта үлэлиигин, ааһан иһэн били хараххын да иһимэ олороҥҥун, утуйа да сытаҥҥын онтуккун сатыыр буоллаххына, ол аата үүнэҕин диэн. Онтуккун материализациялыыгын холобура да, билэргин тиһэҥҥин материя таһаараҕын. Соответственно, эппитим курдук, духовный диэн барыта үчүгэй состояниелар, да, онтон материальный диэн ол үчүгэй состояниебытын материя гынабыт диэн оччо тэҥ буолуохтаах. Ол эбэтэр материябыт маннык үчүгэй барыта баар. Массыына, тырым-пырым, үөрэх, үлэ, но в душе туох да суох. Оччоҕо ол аата духовнайбытын прокачкалыахтаахпыт, бэйэбит туттарбытын көтүрүөх, оччо барыта баар буолан тарҕанар да. Баҕарарым кэлэр. Наһаа ситиһиигэ тахсан кэлэбит оччотугар. Ситиһиигэ таҕыстахпыта ситиһии диэн сит, сит уонна тис диэн дии. Ситэн тиһэн иһэҕин барытын. Аһа, астыныы дуоһуйуу туруга хас биирдии киһиэхэ атын-атын. Аһа, итинник оруолуна буолар уонна оттон хаамыы сүрүнэ чэпчээһин. Өскөтүн килиэс, но наһаа элбэх өйдөбүллэри кыайан Били төбөҥ өйүҥ-санааҥ разумуҥ диэххэ дии, салгын кутуҥ күүскэ үлэлиир, аһа за счет этого этиҥ-сииниҥ буор, буор кутуҥ бытаардар курдук буоллаҕына, бу маны кытта үлэлэһэн, аһа, быччыҥнары күүттэххэ, соответственно, уонна даҕаны хааман-сиимэн, салгыҥҥа сылдьан, гормоннарбытын, ол аата гормон буолла барыта дии, Эккин-сииҥҥин кытта сыһыаннаах улахан аҥаара гормон буо. Онтукун кытта үллэстэххинэ, соответственно, чэпчээһин кэлэр. Ханнык баар түгэнтэн чэпчээһин кэлэр. Ол аата энергетический телоҕар чэпчээһин кэллэҕинэ, биһи практика оҥорооччубут дьэ холобура телоҥ чэпчиирин. Аһа. Оннук чэпчээһин кэллэ даҕаны эйиэн баҕа санааҕын таһаарар туоларгар энергия кэлэр. Вот. Ол курдук, манна тугу этиэхпин, ыйытыктаах буоллаххытына ыйытыҥ, Уонна саамай сүрүнэ зависть баар. Һэп, завиһи буоллаҕына биһиги аныскы субуотаҕа оҥоруох аныскы нэдиэлэ оҥоруох буоллубут. То диэтэххинэ наһаа ити эмиэ зависть наһаа үчүгэй тема. То диэтэххинэ биһиги зависть туруктартан хайдах босхолонору билбэппит. Һэп, зависть туруктары кытта үлэлэстэх үлэлэһэн босхолонор маннык астык. Наоборот, дьэ ол киһиттэн тугу тириигэргииргин, тугу өйдүүргүн хайҕал таһымыгар тахсан, хайҕал таһымыгар таҕыстаххына махтал туругар тахсан кэлэҕин. Онтукайын буоллаҕына бессознательно били урут зависть завистыы бастаан завистыыгын онтон дьэ тугура онтон туох эрэ триггердыыгын хайыыгын онтон биирдэ махтанаан да зависть туругун кытта үллэстиҥ да сразу махтанаан без проблем Холобур итинник курдук ол махталын энергията олох атын буолар буоллаҕа дии, ол иһин завиһы кытта үлэлииллэр. Кэм ону ээ зависть маннык баар эбит, дьэ мин завистаан баа буолабын диэн бастакы туох эбитэ миигин ынырык завистыыллар диэн вообще ынырык энергия ынырык диэн тылы итинник туттуохха сөпсө энергията соччото суох ол иһин онно баттатан кэбиһэн онтукайын хайа да саҕа буолуон сөп истиэнэ да саҕа кыайан тахсыбаккын, ол иһин үлэлэһэҕин. Но ону үлэлэһиэҥин бу туруктары барытын үлэлэһэҕин сөп. Ол иһин вот, чэ ыйытыкта, ыйытыкта хоруйуҥ Дьэ, личкабар хоруйа хаһыталлар. Манна туохпар хоруйуҥ? Бу анныгар хоруйуҥ. Чэ эрэ билигин ыйытабын. Аһаа, манна хоруйаарыҥ эрэ. Саамый-хаамый үчүгэй. Аһаа. Чэрэ, үүнүү туругар тугу ощущайдаабыт, по факту туох уларыйыы кэлбитэй? Холобура, киһи ол күнү быһа ол туруктарга сылдьар диэн буолбатах, просто бэйэҕэр маннык зациклист буолбут туруктары кытта үлэлиигин. А так күн аайы биһи үүнэ олоробут. Күн аайы, хас да күндэ аайы, холобура, маарын кэлиэххит иннинэ уонна билигин олох атыннык ханыылароҕуччу, холобура, хаҥа информацияны ыллаххытчы. Аж практиката да суох. Дии. Онтон практикаҕа көрдөхтөнө киирдэххинэ өссө иһирдьэ үлэлиигин буоллаҕа дии. Кэрэ? Аһаа. Үүнүү туругун Холобура, хаһан ону ощущайдаабыккытый? Тугу ощущайдаабыккытый? По факту үүнэн, ол аата уже тугу эрэ сатаабытын кэннэ эйиэхэ по факту туох уларыйыы кэлбитэй? Холобура, мин лицензиябын ылбытым кэннэ миэхэ по факту наһаа үчүгэй команда кэлбитэ да, элбэх идея кэлбитэ. По факту миэхэ ол эбэтэр былааны инструмент кэлбитэ да, продюсер кэлбитэ. Кини курдук барыта холобура. Аһаа. Хоруйуҥ. Аһа ити хоруйа олорон үүнүү туругар дьин атаҥ туохха ити интрига диэннэргэ холобура гугллуоххутун сөп связанные выражения индия курдук сөп уонна угрожать били куттааһын грози гынааһын запугивайдааһын опасайса буолааһын баран били этэ хабарҕатын быһа тутан кэбиһиэм эти кэһэтиэ биир подростковый состояниелары барыта эдэр туохтан эрэ күнү быһа харыстыы сылдьар курдук бэйэҥ харыстана сылдьар курдук ити барыта интриганскай состояниелар иһигэр баар туруктар холобура Аны буолла били кырааһыҥҥа буоллаҕына эмиэ ити этэр буоллаххына били үөхсэн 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 баран дөлбө осуждайдаан осуждайдаан баран ол турукка киирэн хаалан ону онтукка эйиэхэ зафиксируюсь буолан хаалар ол иһин аныскыга үөхсүбэккэ да сразу кыраан кэбиһэн диэбит онтукайын барыта бэйэҕэр кэлэн түһэр на самом деле бэйэҥ инникигэр оҥосто сылдьаҕын буоллаҕа дии. Аһаа, хоруйуҥ чэрэ үүнүүгэ тугу ощущайдаабыккытый по факту туох уларыйа кэлбитэ. Үүнүү кэллэ даҕаны киһи сразу билэр. Холобура, карьернай ростка үүнүү баар, духовнай состояниеҕар үүнүү баар, любовь себе просто таккар үүнүү баар да. Аа, Дьону кытта сыһыаҥҥар үүнүү баар, дьиэ кэргэҥҥэр сыһыаҥҥар үүнэҕин да, аһаа, бэйэҥ хайдах маннык урут кыра сибэкки дуу, от-мас да курдук буолаххын билигин мас буолуоххун, улахан уже тирэхтээх мас буолуоххун сөп да. Эрэл туругун үүннэрэҕин арба кырдьыктаҕын. Биһиги аа холобура закрытый туохтарга этэй каналга үлэлиибит дии туруктары иҥэринээһиҥҥэ. Аһаа, хас биирдии туругу иҥэринэри сатаатаххына Аһаа, биллэн турар, эн куруук ресурстаах сылдьаҕын. Ону билимаарыҥҥа этэрбэр буолла холобура, бу переходтуубут урукку уонна билиҥҥи состояниетын переходтуубут энергиялаах буолуохтаах. Все ону бу билиҥҥи кэмҥэ, особенно 2024, 25 сылга олох тренд диэххэ сөп. Олох тренд конкретнай энергияны Куруук энергиялаах буолуу, ол аата энергияҕын улаатыннарыы, энергияҕын күүһүрдүү, ол аата ханнык эрэ сыалгыттан бу сыалгар тиийиэххэр дылы энергиялаах буолуохтааххын диэн сыалын түгэҕэр дылы. Онтукун прокачкалаан прокачкалаатаххына бу сыалыҥ өссө ол сыалын кэнниттэн өссө ситиһии баар, өссө ситиһии баар, өссө ситиһии баар, өссө ситиһии баар дии. Ол онно бардыар энергиялаах буоллаххына ол холобура Хүүрэ үөрэннэхтэ, хүүрэ үөрэниэхпит, ол курдук энергиятын иитинэ үөрэннэхпит, онно барыта энергиялаах, тиэрэ энергиялаах буолабыт. Сөп? Онтон онно тиэрэ энергията суох буоллахпытына, аара хаалаалабыт. Ол иһин маннык окружениелар баар буолаллар. Чэрэ хоруйдубут да? Ыйытыктар. Аһаа, ыйытыктары биэриҥ. Ыйытыктары биэриҥ. Үлэбэр атын хайысхаар ыллыбыта. Во, ровно итинник буолар. Во, во, уверенность кэлэр. Аһаа. Наһаа үчүгэй ити. Уонна признание кэлэр арба кырдьыктаҕына, тоҕо диэтэххинэ признание диэн маннык Ис эго улаата баайыллыбыт санаалар нөҥүө, оччото суох эниэргийэ нөҥүө, оччото суох турук нөҥүө биһиги туох эрэ ситиһиини күүспүтүн ыла сатыыр эбэтэр признаниены күүскэ ыла сатыыр буоллахпыт, онтукпут биһиэхэ улаханнык үчүгэйдик үлэлээбэт, ол аата БСД суох, дальше суох. Оттон өскөтүн признание эн бэйэҥ туругун уларыйар түмүгэр кэлэр буоллаҕына, онтукайын постоянно арыллыы быһыытынан ааннарыҥ арыллан кэлэн бара тураллар сөп. Ол курдук, арба кырдьыкта саамай основной сүрүн туохпун эппэккэ олоробун. Бу күннэргэ биһиги вторник, среда закрытай. Туохха канал арыйыаҕым, билигин ол ссылкатын быраҕыаҕа, ыытыаҕым манна, онно именно бу туруктары кытта үлэлиэн баҕалаахтар онно киирээриҥ. Сөп? Наставничество да. А, сопровождение баар. Ол гынан баран, сопровождение биир сыллаах баар, Аһаа, билигин премиум арылынна дьити. Сопровождение биир сыллаах баар, 5 ыйдаах баар, 3 ыйдаах баар, 2 ыйдаах баар уонна 1 ыйдаах баар уонна фокус-группа баар. Фокус-группаҕа анаан-минээн киирэммит бу туруктары кытта үлэлэһэбит, ол алгоритмын кытта үлэлэһэбит. Сөп. Онтон бу 2 күннээх аһаа, босхоҕо бу туруктары кытта хайдах үлэлэһэрбитин через олороммут түөрэ бары ханнык ситуацияны үлэлэһэрбитин ону үлэлэһиэхпит. Сөп, ол аата биһиги онно үчүгэй туруктарбытын ресурска аҕалабыт. Аха, уонна иҥэрэбит. Наһаа астык дии. Боруоста астына аҕай сылдьабын. В общем, итинник курдук. Чэрэ, ыйытыктаргыт ким тугу эмит ыйытар да, илиибитин далбаатыыбыт. Аһа. Манна кыргыттар личка хоруйаллар. Тоҕо личка хоруйаллара буолуой? Мин онно сүтэн хаалар. Личка хоруйдаххытына сөп, манна хоруйдаххытына үчүгэй. Итинник ону интриганскай туруктарбытын кытта астына дуоһуйа үлэлиибит. 2 күн вторник, аһаа, соһуйуом иһин быйыл сайын дьиэм муостатын улар. Оо, мощнай эҕэрдэ, хантан эрэ энергия кэлэр эбит. Разборга сылдьыбытыҥ дьэ ол итинник. Аһаа, потому что видениеҕар раз, два, три диэн уурдаххына уонна ону ырыттаххына, аһаа, ырыттаххына онтукайын туолар. Холбоотум, Саргычана. Аһаа. Босхо эфирга ыйытыктаргытын биэрэн кэбиһиҥ. Ити микрофон диэни включить диэ ортотугар сылдьар. Аһаа. Аа, Эп? үтүө киэһэ Мичийэ. Ой, куоска Уонна истибэтэҕэр аатта, красотка. аа, иһирэх истээччилэр диэххэ. Аһаа. Аһа. Индивидуальнайга дьоммун абыраммыппын уонна бу билигин дьэ ситэн-хотон эрэр эбиппин. Сорох Ура! туохтара Мощно. дьэ маннык аа-дьуо аа-дьуо кэлэллэр эбит. Аһаа, Кэлэн итинник эрэр буолар. барыта. Уже Ситэн уже кэлэр. маннык пошагово өйдөөбүт эбиппин. Ааһа, ситэн кэлбит, ситэн-хотон эрэр эбиппин диэн ити эн кэпсииргэр бүгүн өссө туоһулаан тураммын Өссө этиэхпин биирдэ баҕарабын. кэллэ диэ. Аһаа, Ааһа, сибилдэ наһаастык, кэллэ. олох красотка. Махтанабын, Москва баран кэллиҥ да? махтанабын. Суох пока илик, ото Аһаа. биллиэхтээх бу күһүн. Ааһа, Аһаа, бэлэм, бэлэм буоларым буолуччуга. ааһа, Наһаа бэлэм астык, буоллахпына. эҕэрдэ олох боруоста Мгм. уларыйыы оҕо. Махтанабын. Уларыйыы бөҕө. Наһаа астык. Өссө да Этэҥҥэ, кэпсиэхпит, аһа. короче, ватсаптаах Ааннык, тиийдэ. оннук, оннук. А, хорошо. Давай, махтал, аһаа, наһаа астык дии. Итинник буолар аһаа. Биһиги эмиэ бэйэм эмиэ билигин наһаа үчүгэйдик туохха продюсер, бэйэм продюсер ыллым. Аһаа. Оказывается, билигин санаатахпына, бу үс сылы быһа ити бизнес туох да инструменнарын туһанаммын үөрэхпэ үөрэнним дьэһэп. Онтукайым буоллаҕына, онно үөрэммит наставниктарым, аһа, үөрэммит продюсердары тиийэн кэллим. Вообще взрыв мозга недосягаемый курдук этэ буоллаа дии урут, потому что бэйэм бэлэмэ суох этим буоллаа дии. Билигин бэйэм бэлэммин, ол иһин арыллан, өссө бии арыллан биэрдэ холобура. Барыта арыллар, үлэм табылла турар, барыта чэпчэки аһа курдук, өссө күүс арыллар курдук. Буо-буо ровно итинник этэр. Поток диэн ааттаах ити. Итинник өссө ити потоккун өссө бэйэҥ кытта үллэһэҥҥин өссө арыйан биэрдэххинэ кэҥиир. Ити дьиҥинэ хас биирдии потокка бэйэтэ бэлэм эрэ дьон кэлэр. Холобура, бу эфиргэ бэлэм эрэ киһи кэлэр сөп. Запиһа эмиэ бэлэм эрэ киһи көрөр. Аһа. Онтон комментарий хоруйара эмиэ бэйэтин кытта үлэлэһэн уже эмиэ бэлэм киһи хоруйар. Чэ, онон даже хоруйбат да буоллаххына, это нормальная история. Эбэһээт мин комментарий хоруйуохтаахпын диэн буолбатах. Просто хас биирдии киһи бэйэтин эксперименныыр дии, бэйэтин онньуутугар бэйэтэ онньуур буоллаҕа онно ыйынньык курдук кэлэр. Хас биирдии киһи мин эмиэ түөр бар оннукпут. Чэ, ол иһин буоллаҕына, ол, ол эрээрэн биһиги ханнык эрэ темаҕа хайдарбытына хайдар буоллахпыт. Чэ, холобура, мин өйдүүбүн, аһа, ханнык баҕар эфир кэнниттэн киһи туруга тупсарын. Ол иһин мин ону хаатыыбын. Сөп, ол иһин ону элбэҕи биэрэбин, холобура. Эн эмиэ ким эрэ холобура быраас буолла бэйэтин үлэтин нөҥүө эмиэ астынар буоллаҕына бэйэтин миэстэтигэр турар буол онтука эмиэ хайдан киирэн барар. Но бэйэҥ кытта үлэлэспэт буоллаххына спасатель, сити хочута суох туруктары, интрига ити араас көрүҥнэри киирэр буоллаххына киһи ыалдьан киирэн барар. Манна наһаа үчүгэй ыйыппыккыт дьыбы ыарыы туохтан буолуон сөбүй? Саамай бастакы фактор буруйдаах туруктар уонна дьону буруйдуур туруктар. Һэ, ол эбэтэр итиннэ запиһи саҥаттаан көрөр, араата хойутаан киирдиҥ быһыылаах һэ. Ол эбэтэр саамай бастакы тугу ол сылдьар, онтон бу түгэҕэ онно сылдьар сэ, онтон үөһэ өттүгэр араас түгэннэр бааллар буоллааччы. Ону бу ыарыыны холобура өскөтүн дьону буруйдуур уонна бэйэҕин буруйдаах туруктартан тахсар диир буоллаххына психосоматическай диэн буолар сөп. Онтон өскөтүн реально холобура да реально туохха эрэ били авария дуу ханна дуу иһин түбэспит буоллаххына ити арыы атын аһа и туга атын олоҕо атын онтон психосоматика буоллаҕына итиннэ сытар улахан аҥаар манна наһаа күүскэ үлэлиигин аһаа киһи холобура ыарыыны кытта үлэлэстэххинэ оттон биллэн турар сайдыы кэлэр буоллаҕа дии аһа үтүөрүү кэлэр үүнүү үүнүү кэлэр ону бу соторутааҕыта маннык диэн баар наһаа үчүгэй клиент кэлэ сылдьыбыта холобура ол клиент маннык диир түгэн буолбут ол түгэнтэн сылтаан дьэ мин ыалдьан киирэн бардым Тылыгар да баар дии, ол түгэнтэн сылтаан мин ыалдьан киирэн бардым. Ол аата хайыырый, ол түгэҥҥэ буруйдаах курдук сананар, во-первых, бэйэтин, уонна онно ол түгэни кытта сыһыаннаах дьоннору буруйдуур. На самом деле ол дьоннор киниэхэ туох да сыһыана суохтар буоллаа дии. Даже ол түгэн да туох да сыһыана суох биһи иһирдьэ киирдэхтэ. На самом деле кини бэйэтин ол нөҥүө үөрэнэр, үөрэх ааһар. Аһа, үөрэх ааһар. Ол ыарыытын нөҥүө ыара үөрэх ааһар сөп. Онтон саамай сүрүнэ өссө ыарыыттан тахсарга биһиги ити ити икки күннээх туохха манна үлэлэһиэхпит уонна эйэгэ саамай сүрүн ыарыыга ханнык тыллары кытта саҥаран, иҥэрэн, кэпсэтэн мантан төлөрүйүөхпүтүн сөп. Ол аата бүттэ онно аһарыттым, төлөрүйэ ааллым диэн буолта. Основатын өйдөөтөххүнэ эн бэйэн эмтэнэргэр даҕаны түргэтиир. Сөп. Эмтэнэрин да түргэтиир, ыарыыттан тахсарын да түргэтиир, онтон бүтэһигэр көрөҕүн, ээ маннык эбит. Ол курдук эппитим дии, ыарыы үс көрүҥнээх, үс таһымнаах диэн. Аһа, били үс киһибит мэйиитин үлэтин нөҥүө да, бастакы киһи мэйиитин үлэтэ ыарыйдым, бүттэ, өллүм, оннук маннык онкология буоллун хайаатын. Соответственно, тугуй? Туохха сылдьарый треугольник состояние Конечно, истэргэ ыарахан, но киһи ону өйдүөхтээх. Өйдөөтөҕүнэ кини онтон тахсарга бэйэтигэр возможность биэрэр. Бэйт. На самом деле нормально вот все. Бэйэтин кытта просто код үлэтэ хайдарын хата били хайдарын кыайан ылыммар борто хайда кэллэ онтукайын бүөлээн кэстээн ити туруктарга киирэн хаал. Ити бастакы киһи токкуйа. Иккис киһи токкуйа аһаа мин ыалдьабын, эбэһээт үтүөрэбин. Да мин манна сыыста сыыһа сыы сыыһа таҥныыппын дуу, сыыһа аһааппын дуу, сыыһа аҥарбыппын дуу, сыыһа турукка киирбиппин дуу, алҕас барбыппын дуу, кэлбиппин дуу, но мин үтүөрэбин диэн. Даже эпирээсилэммит буоллаҕына. Аһаа. Мин иһин биир үтүөрэбин диэн. Ити иккис киһи мэйиитин үлэтэ. Токкуйдуур киһи буоллаҕына, аһаа бу ыарыыны мин кыайабын диэн. Э? Онтон үһүс киһи, аһаа, мин урукку матрицалары, урукку программалартан төлөрүйэн эрэбин, онон иһин биир үтүөрэбин, просто это физика, физикабар туох эрэ көмө наада диэн. Олар телобар битэмиин, оннук маннык сөптөөх көрүү-истии туһалаах буолара, гормоннарбын бэрбиэккэлэнэрим, обследование барарым, маны үтүөрэбин диир. Даже ыарахан состояниелаах буоллаҕына. За счет этого кини ыарыыны ыарыы курдук көрбөт Той даҕаны бэйэтэ атын үлэннэн дьарыгыра сылдьар буолар. Энергията барыта онно барар. Ыарыыга ыытар буолбатах. Бастакы киһи токкойдуурун курдук мэйиитин үлэлээх буолбатах буолла. Иккис киһи курдук эмиэ буолбатах. Кини маны, маны ааспыт ол иһин билии маннык. Аха. За счет этого бэйэтэ улахан миссиялаах. Холобур, ити миссия туһунан эмиэ ааспыт кэпсээбитим дии. Уонуттан бэйэм үөрэппит уонна бэйэбэр наставничествоҕа баар дьоннору били сүбэлиэхпин сөп. Холобура, Ундаараҕа Ундаара билигин наһаа үчүгэйдик олох миссияны, киһи бэйэтин миссиятын хайдах булан булуон сөбүй диэҥҥэ наһаа үчүгэй консультация олорор, биһи кини кытта эмиэ үлэлэһэн, наһаа үчүгэйдик олох боруоста астынабын аҕай Ундаарыттан. Красотка. Эп, аны тугун хаалларыаҕым, консультация суруттараарыҥ билигин олох чэпчэки, ким төһөн төлүүрүнэн диэччи. Сотору спецназ буолуоҕа.